iga omogeni already oikirega iga ase studio lakini before atara kuona tutevinga na kiere ningo maite kawaida somrobolio iga mungwana nganchi tikurare taga iga sana na ndokorara toi sabali anene mono yaba na muziki abaiga no mungwana roko boko kwane goko bema atega iga kurara kwani anga bategereri kuroko boko kwe saba tegereri tigamba kwani bya muri mwensi toikira ase studio gaiga ko liya mangana yo muziki igolende masaimbi ya mono no twanchete ngona kubachoreme mangana y'ichingerechi yes ngaki musikio ngayo musikio igire bona ngayo musikio igire musiki mbiyole ntokenderete yes lakini twanyora nganto komya ko mutumono tia twinyore bali abakoro bato bosemia tochera namo tolenga itokane guchu musiki tonyogendie sencherere ngiya nginyore ngaki watega yo moerio ngaki mu abange tomokutano gitebwanya banyangero timba tinga kyo mukutano chiete mwanyorete members mwachorete labda abateneneli umukutano uria ngo twabangete kyomengere twachaga kyaba gisangyo yes abana muziki toburuka inaba teli benjiri amashabiki ngo twata abantu ese naba gisangi bakabararia tigato chichamo toro sikyombeke mu gusiyengima egereke go tosuki mutwe tokabanga umukutano uri twabangete Winds Park lakini tokamana konyoranga challenges sinchalengo tukanyora abantu bakuru South Mugirango mate abandi bakuru borabwo abandi bakuru wapi tunyate kunyara gwikerana tukateba tigato teka watayi una barayi bari twachagete genteke inchamo na Madam Sara Guto amona Samuel Munari na abande tukatebe tokuraeta chi constituency sabanta abaminto bari tobakwanire by the way twabakwanire bakore registration tugwananire bono iga litukoria Jumatatu God willing tukabwato mukutano manene tukachora barayi toro sia machiko tusonge mbele uya kabisa thank you nabaganiria maya by the way yansemeywe so abumbaye goma tukanyora tora murekire chi band gocha kore nginge ngakirero roro twa murekirete nyamwari gatebanga na kinyamwari ngai yachakirete gocha ugatebanga na kino chigoito no chikurigia bari negosenyo bari baroro gocha ura amanyanga na kingai bari na kibogima bwabo bore ngakoe ngane yuga gatebanga na kinayo mwaki yugo ikoye kore nande nago gatesara ngaro naro chase group ngana kyo mwaki uyu no gendete ko yokora asenchira ere engiya sana so ase studio mogani kwandete ire no wakara sta soko bokwane gukurio mugaka bona tiganera kwanera marieta ningo koruga butumanye gusuka mutu mugaka karibu sana bye muno gaiko no gako kwa Alexander Omweri Likongo Likoboire Likongo lenya mwali bachagete nyamwali hono nyamwali saba minto bali bonsi ali ngororo baralire bonsi pi hono ninche ntigalite gano mugako kokeuya hono tigangira nelio mugako yo iga sunana senge jo ya komunyora na gutubura uyo ni garo morwe muna yesa atirwe achede ko rubaka nyora bantu baya igaje da kandu bakandusya senga ko sana hono nkagera nanche ngatanga yati ganke iga studio muna ikirega uya kabisa karibu sana na kuonete igoro ngai ya nyamwali achakirete because kiekeranga kinaye wachagete gosimu achagete nyamwali tuwange bicha kamilia kara mu achagete mbarenga mwaringa nyamwali anyane kere chagete aho yachagete n'abantu barengo urengo John Stora na Christopher Monyonjo bwaraka na abande bajete bakababwa disigati yabo uyu mwaka ki uyu urenge mwaka 78 nali banyorane tekeri cyose ngenjo kero munda ruete nkayaye akagenda kugibotore cyaye none rende ryo kero munda kuna kolia myando gali mugondo akateba ni kakai ndoje mburongere bakajaka nyamwali akaruwa roba kabamo bachaka bagatere sanere ya tebitintabo nawe bachakire tabo bakagenderera igo chipandi chigacha chinyinge ande bakarukora machoge bali bayibencho hano bari gocha sobo stora mata alia kire bale kotiri hono nendu tukaja gosoera katikati aye mwaka kiyo soera tega bwe karogota bwo gosoera katikati nje soete katikati mwaka 80 busa mwaka 80 ekero gwa soete ngero kigwaterete ngero nero twali wateranga nyamwali yejugo chamoigwe gatoko buye bita byaito togotera mura mwana wa mama no bosoku wakolete mura mama
no gusukumura ekera ngwenya kubwatwa gasibwechera kelichoka manya gutama mura ukamanya gutama ne bintu byangwenyi byansi mura mama no nyane kerale gocha gokwani stoni bono achicho manya nchirwari bada sege kundi no ari sege kundi bono ukabero ro ugasokinero gwatanganete mwatanganete gosokia engero nero ri manyekanete buna baiseke ba makiaya ndi hero mwasogeti gusindi gwasogeti abaiseke ba makiaya nonye mahete ine ya muso chonkorenga kwa kwanire but nonye mahete nonye nyore kwenye atingo nyinyo to jigento kyo muntu to kebwata bya ene yo musojo ebintu biri byakare baiseke ba makiaya bano na boy lakini renda so byenge anda matukayo kwanda twalenge so kiso kya kabeiro twarakere nyamwari twatolege panda machoga ya twalege panda kegogi no twalengamo ya bae nyona ona wachipandi echiwo no twaumirana twakora igo na twamakoga nande night eliyo konyora monyonchura ruro rachire kegogi rosiri kegogi monyoncho gachite korosi kegogi gatigati ekerechite kubunikana igechite kubutokana ase gati esanire yarenge ya chone sinyayo chone sinyayo mwana busiri kamoira Florence ke akairu musibati Florence sitora kamukani ngesani ego konyara kodiga ngochi gotobwatere manyonja kabwatokera korwa bua kaenda Nairobi akanyara record nande kalenda nande kisha manyonja kasibwa bono matekero gwakwanirieta tukwore tinkangai because bono igo mugano gotoreta gaiga no yasorwete nenka yao because bono iga egento gegotara se mitandao mono nenka yao enchire korrekana nkanga yiri tangane enka yanegere mu maliba onyakauga osebo maliba ere nyamagundo magundo dispensary nsabu abu sereiga akona igo taraji go kanyamagundo no ebere tensabu abo menya tororo abora njengo muntu no yo talia ro yo goroje kieniga wate bagana kimwaga chire jisho babekeke Kego babeke kebanda kiabo mwacho babeke kebanda kiabo na ino mwabeke kebanda kino mwakarosirie nibo ni balinja alengo njalengo eni bona kimwaka yetumekire ni beli bona atwaye nyetumeka bija twagura gulete nyale bingombe chikaboro bija tukaruata tukanya mbiginga bikaba ono agejete goikase geteiga etengerie isoensi nini ono tuane tipakanyane biginga ibikaera byansipi kiki are kogera maruira gacha gasoma kaiga muntu nakobwa ngalende gakiriaba ochako na wakora lende ngano kugweni ole ukanyora bona muna nchoyo moyo Alexander Mwiringo kwanaiga ono kama koru ora maruira ali aganturubania kama koru ali anturubania muro yo mintaga sira lengo kwamburosi nyakoyo kama koru amongino ndaga chobwa ta marwe sakobe nje na mate mangana marwe nyo matuka ya bande bali kuna konywa ono gacha marwe sakobe nene sana ne kerasi gechire kama teba mito ni ngaya tata sibana eraje gukole birengereryo nkabwata nkaruta maru ali monua grasi keri nkaruta nali mobere unolia gatama igachinguru chikamoira ono ngatigara bono chini bucha nabwate naenda nago urekerasi ekinabeka eso kwabe natereka nakura maru enyombe eli engima nakanira abantu bono paka banga pewa kakura pi obere mona bwate chia kaisana emankabonia obonde na bwati ya kaibere ngakora ekioski na icholetia ngakora gyonsike kaera ona ngatigara osiba bono chianga nsoko na gotera marwa ya to konywa banji bane taria maya naragerira baya bale gocha gotenenka twatenenkiria maru twatigire mechiere bosa imanya gakura nga oyo ta kanyarete tigango turamanyanga naki mekenyera maetege kurekio msima sai mekenyera maetege kurekio ambiole eno mwako mweli mbia mana mwaka by the way msima sai aba bugiaba what I came to discover ebintu binde bakweba singencho ye miaka
nebintu binde bahari go producer ba mutigera kwanyoranga nyone kerako label gisani giri cyabo barabumba manyeti proje ba kwanda babugi chinyinge batige producer yana wikibanga bunete none sanera gotereria bumura eri mu gusina mba 88 eyo side biatera korunse ale goteranga abasubatia babe polisi gacha pakanyangoso ekamonganya omongino yo dali bomwe wana maana mweke na bokonyo dokuye so bakweba alafu nere kwa mubolia wesike bamakia eri ekiendege na mbaibere I think nare likire wesike bamakia ya kuruside bi bare ko mutune lyabo na bare ko gotebi na ende sani ejimonyo tarengo tigango naranye tune echinga kijinjiri babugeti na babo rero hiyo inere kiandege namba ibere I think nere kwa mubuli bon musire ko jiabo asana aranda naro mwali ajagete 1971 70 yako tebne karo baterete karo monyo njata yo nali baso agetiech yona bakueba bagotira matuto abe na neli kongo yamana makanya wana lende neli kongoro na kiye kora kana ki togo itonase bari tumanya na kina kibamenyete ngaki bakurara ngaki bakuragira ngaki obogima bwabo bore na kigera twaretaga iga Alexander Omweri nko rasa kuwarenge bado ngo kwanira kuwarenge igoro yobogima bwao gwate baigoro ngo agakira gracie kyo bako ngero nere igwatera ye marua ya to kunywa ya marua ngikia gara tempaka kwa ye glass kyo gose kwaro cenga bono e glass ngo chikogobeka kira sabe nabogia igete ga iko moiso igo marua ya nabatarenge maya nabogia na kulete ni bopi na iranete kanisa ya Catholic kere na iso kanisa ya Catholic baba seminari bagatumwa chinka kurandia samarua ogakanyanga na lia lengo mo sasiroti agasoa gwete mechia kairu bona sege kundi abantu anga 200 na maruba guchigotiga tukasaberu ase kanisa ya Igonga ninje bika na rueta osabanta abonsi asinyete pakanga timokaiga kere na timokanga jako botelio kere na so boteli tuli no Alex Tasama bono baganchore umunyakero gwagera gusuti ndeme mbendararia mpaka nyambo na gani gondo umunyakero bwe kwaya ya Igonga Saint Monica bono nkamakoru oranka yawo umunyakero bwe chumuya bono bogankonya mermene rongenderete bono kolende bakonyi tindi konyora ninde meire nkayane enyumba menyate nigere ngotu na igweta segete gogokwana igoko tebanga na kimbra egotunyumba nyumba erete buri engeru erete na bibi nyombeli no litangani ngwaga tete nyombeli atotana thaja kia sabali nyombeli litangani kegera nyombeli yo mwancho mategera naboko konyero ransemeli ya YouTube kegera bona igaturi live ransemeli ya Kiss FM digital naboko roria nyomba yo mugaka Alexander Omweri na kia kororekana no boguma bwae naboko bobwati gari ransemeli so enyombeye ekero kwa yi agatite no kwarege bado nyamwari bana eri nyamwena arenge bana ebi ngai kwa rusetie bese yo kwa gachire nyombeli se yega twanye rusetie litanga tukanyora moindi kere twali go chibuo moindi yali go tokolera maya sana singi chimi sana cyo kali go toa lakini twakora na twande night moindi ngo tora bekera ndenge chindagera kire ndagera oburaro buya twa sibibuya ona nando tukachira myatane ke tokurwa twakolega stokore practice twande night siche night ona chiatoka nero bwate ngaroseria nyombe ejo bona tigatoje gocha wana chi produce produce bona chichaje to gotoita chata te bona ngachibasa moita kanya nsinge 25,000 mumwe kurcha kwa guone kere tuabwata ne contract mama gotoira ali pa batolenda chirosti twaikora chiro ya rositi kwa ikora bako igwe tole bano kyabere uyo kabisa mama wa pia bano kwasi babija sasa wa wana gwakora wana ne chibeso chikonyora kwanyora ngambura mwakora chibeso chino wakanya magako chinka
Obuo muboka bobo nene mono. Yani amaru hari ko bagorera igo no we akana mwari. Ono mwe akana yo mwakora yo. Mwate mbate ko mobori ngana kire ga bono. Ono lendo nyolende nga nchirati yale gocha bono le nayo so ko ranga keno kuragiria ko barage na no igo kore igoro mano. Oranga gore bija. One kagera bana musikitali nje bieka. Ono nyonya ndika muna renge iga ba kuete ga cha kwa gachire ga gache tu nyombe kira kalireki. Kira kuete. Ya bo kaya nabo. Ya bo rero nabo bono batwaje to ga gacha to no muga sugunana ngataje sike ga bakaba kumunga kyo no muga ga utaje sike iga. Ganyata cha igo. Bana tukakora igonga na wani ncha yoma. Yes. Nabondo chenge go gimu na bomboro chenga na bondi to erete. No bwata biasara binde bona igo gukora. Biasara na agora kono na kamuchanga ngorusia. Kamuchanga kana ande bono tigangote yono akiwa no murali ominto. Yes. Igo ngorusia muchango yo mbiya na nyorusiroche. Na ruone saja kabisa. Na nyorente para. Yes. Omuntu tojimu na wone gena sokino ne kwa yangocha. Montante yo muchango no yo nkonyo irande chibesa nirenga nchinga na iga. Na irire bone gali. No? Yamanya kwa baba no boso kubona kwenda konga manchibe sicho. Okorero agachiro okora, wakana chibundi chirecho, konjo muchanga ta konga. Nguji ko maboli magantenga, ya ninchenko, cha konga chibe sangusungusu, na ande njikoranga kumbro no mateli ndo muyaiga. Nguji ko beke se ingeja kwa ngone ro murandi otenete boli abantu igaboli. Nso kama no ndire. Ogaliete chibe cyane chinyinge lakini bono nyoranga nakikegere to konga na buobu. Okay. Process nero yo komwaga chire nyomberia. Tima itinga na kinga iya ikeire. Mi stondika. Nga ye process ya ikeire. Aso wenge ngina na maiga sene msi Masai. Litanga ntigante bie Madam Saragutu moteli wenchiri. Mbuya mono sana aso gocha kigenteke. Na bachite tukabwatera nere, tukaenda bakabwo gakoyo, tukarigirie nyombe iyo. Amaene tukakura sabantu ba minto ngatigo mwako yakoleki. Tigakonywe. Tugakerio kabisa mashabiki itagacha. Nkagete goikera bono iga nabo tugwatange 8,000 cha soire. Etwa ichabe chiso ase simiyane nje ngorisi bujibese echo. Egere go ikenya mama ambiende iga in fact twatagire kwa gache nyumba. Igole ndi process negenderete ntotagete koranga mwako yokoreki onyorere nyumba kyagere nyumba amenyete bono iga na bere yo bosokwa maene. Na rora chibicha chiae no nichenga 10 na kike na kiagaranga wotabiga na kimo wako yumarete gochaga iga turara kuana na bategereri pamoja na mashabiki because amashabiki bado nanje to muzikio yiga again tonkere iga ya tendara kunieke iga ante bie kenkere kieke. Ni que ñore de hecho. Bueno. Bueno, bueno. Como kwani sakari ole wangwenyi. Como kwani sakari ole wangwenyi mama. Toca moñoro muy seco yo te decía. Apaga ñoro más de tole toca coca. Apaga ñoro más de tole toca coca mamá. Momuro ya magato te via galurae. Momuro ya magato te via galurae. Obogi ma muy seco yo toco ñara. Obogi ma muy seco yo toco ñara mamá.
musibati oyekere twaigeta bwesikienga muchikwa ngwenyirende muna ngwinya tukigete bana twaikaransira gajarenda asitore bani twe bana no jore ko ngorigeta ko ngere ngorigeta ngere atu anyarigete na orero Justus simu ya katamanini na tamana mbili timanyetiria ngelinga tamana mbili mwese koyo Teresia ko Teresia naliye ama miake yona liye Teresia liya kumete wana Teresia naliya renge aliko kano makara lakini ubada banta bange bwana Kama kaka bana ino muarureti sana iko chia yete wana omoke lakini wana wabata banta bakuchi Mwanjoma tegerenenga yo mabasi CFM 94.1 yatoleka pamoja na mugaka Alexander Omweri rwase band ya anyamwari tukurara kwanira mugano yegocha gaiga ikegera bona iga igentaga ni tino bokonyi ase bali bondo na igando chenga na kiama shabiki na roreso kirie amwirenga na kino kubwatira na linde banyare ko mokonyo mugaka Omweri linda nyare konyore nyombengi ya asakurara asante yes mwacho bategerera boko gamba no mugaka Alexander aganya ore ko bwate iswali linde lyonsi 0706181822 na 0796988630 swali linde lyonsi lyo bwate otete kobolia na bogo kuona no mugaka Alexander Omweri karonya muari banda linde ko rugabo anyore ko inyorete gatie bintu byabo by'amatukari y'amaega na bokoboria komo hello 1% Thomas Bundi 1% lita ngamba ira ni ngambu ya mono na ande mbu ya mono ingeme siki ya karnera yo kanko buki yes ina kenya bwe ko kombera arante ri binde senge njoni gweta ma ete binde ko bwabari abanyene banyeterete iswali nare ko borio mugako yo nakibona kwa moroka Alexander Omweri riswali nare ko mobori neri nkigeko gera bateri abange sana eba maite nga maruna mabe banyatera wande barabwa banyere kwanyore bakunywa abuko to Tanzania bango batoteri kuya ingiyeko gero mugaka Alexander mbiya mona senga ne yaho nengiya ikiagera marua yango ndali passionality yagera ubusoku ni gobo kurwa na nkende yonse na gogo koro kwagera nakige kora twenya nyue igekaro gwakirega erikarega gwagakire ngore tarenge personality okukura pia no kora mugeti bya kabisa mwaga okay kama usiongea na mtu yeso kama okay kama hello tunai oh yes yere no mwako ya Alexander na ndikagao waire uyaye uno mungwana kamili sigi no silibu hotel kuruga igakera ero yo ruwe sabaga chakera bado mwako ni mama ete nande yaruna ndi tukoli tanganya era sira abu na kumiriza yende tangani mugaka Alexander boyire mbiyore data biya monongola ngino mate sigi no silibu hotel Niyo tikabona njele ndo na wati mansanya ndi tangani ngo mupongeza mate yo gusabakale moyo na babwene ta konywe ono ile ndokwane ngo kora njibine birangere bya nengo kwana banza kwenga kora simurobiri yo komo tukolinde ira tuandamane bakororo yes tokole gasubune mirime goteba mubekere nyumba bwana muwako ikonye mundu wako yana bwana thank you yamana sese ni bwana nabongo nyakubabwa tigole ne baketa kayo mwali manyanga imo gukoleriko all right biya kabisa
Kisi FM, hello, como. Sara como Masai. Oh yes. Nakiwira we studio na baganyao. Waire buya kabisa. Wanlia bana musikiao. Asante tuitabana. Ono moja koronya singa. Moja koronya singa. Korochinse majama tawani masimba. Ero. Ngenda ngo wabuli oro yo musiki nagi. Ngiye ko era kare bagaterire umuntu burongeiga. Tena oyubaterete ngo bata Teresia. Teresia igual tena ba moterete kene buronge. Lakini siku hizi tokonyora muntu kakotera kene muntu yo musiki akarengo inikale chiarengo muntu manye bintu. Ndio bado jina comment kwa weka yambo yamono sana. Asante sana sasa kuwa na hiyo. Como hello. Como hello. Como hello. Yes. Ewa tatile ngo gasa na gichana ya chago toka. Yes gichana yecha. No anke wadeta na kana kino muga ko ino atole na re kwaya. Aro manya kero ko na no yondi kana re chama ni yana masabi ya kisi county ya kisi no ita. Asante. Ainjo muga ko ya sama sabi ke gonga no wale sama sabi ke njo no manya kero ko ya ko rugonga. Okay. En algo taba na njo muga ko nyimbu ya go kwa na mutoka go kwa na kale mo tiganyo ro bakon. Ya to de kalamu no atole ke ove ke ama na ntirende na bane ni moto bwa bisiga bune leti ite ga moto sire to so to aga chiro muga ko yo. Right. Mata munala na ro igule ko ga kire tario kana. Hello. Masai. Oh yes. Kama Madam Erin Kurugonga. Madam Erin. Yes. Buya kabisa, karibu sana. Sana. Asante. Ya asante. Okay. Tukataka simu endele gaiga kama hello. Okay. Mwaka ondika. Yes. Whatever ekero kuboli mipango gwatabangana kibona iga se process yonsipi na se group gali besa asure egotomwa gwatabangana kiasi bona iga moikire 8 yes inamba nereriye yiga because we kabona iga to tachense kabisa entoraregana kyomo gako yigonyo ri nyumba asakobera asagiya ekera tuamanyorera asagiya kobera kabisa tumanye gocha koboreta abono ana no mugano buya kabisa hata yo buya kabisa kero tuamwagire kya buso buya kabisa ali bonto gocha koboreta kwa no mugano buya kabisa so inamba nereriye yiga maybe uri uratake gutuma kende because wikatubwatira ni labda montaru gesigisa monto labda aru nonyaniri bati montaru musumari monto gakorukende nabokonyorangana kyomugaka oyo konyiru because musiki bado ngogenda to entertain na go entertain amashabika yesana inamba nereriye intararwe namba nabona ari komenta naki tuteta abantu bamintu batubwatabia ekatu achake kyombe kyagero mugaka oyo twamutarira wetera se kyombe kyabagisangyo tutete wanchana tumanya ba na musiki bali abakoro na nembale bwato bakongu to bakonye buna nate balende tuarenge na madam Sara Guto ntobwate kamati ya bonchari etene to muroberi oyo etene no lishapire kumwa mwana kwetu na rwato muroberi oyo igolenda abantu batu bwate bya kamati yabonekera bachetama bagatabanga mugaka oyo bono iga nyane simyaye ere muteja bakarwende namba yane kore tusangeri kibese iki arabu tukibekamo egere tokoroki tokonyo mugaka oyo igolende enamba igere 07 24 97 4122 igere 07 24 97 4122 0724 97 4122 inere namba elia tandiriria koreto Joseph Ondika namba nere yo mwancho motegera liga iga because tu mogako yobona igoma tobaire ngotu ona igoma ko igabono abaganiria konywe rinde bada ekero twarorire ngana kinyomberi ya chenchiri obwe igali asali ya chenchiri arito gocha koboreta bone rinde to manyengana ki no nyene story omugano mate na bogocha wetera asagi yomenyete yes no era na bakuinyore bintu binde wetera asagi ya samanyete so inambagere 0724 974122 enere namba yore gotete kurwe support gochia somo gaka Alexander Omweri
Alexander Mweri bona iga ayo manyene na bogoto makende rindo mugako yo iga achikoro serigwe nyomba yaye kegera na kinyombe bona iga yaye gure enaro actually bicha enyombe ri sirire nemete bona iga na bakonyara onde bwesi urata ke gutuma kende na bago mutumira ende akonye ke bampembe bagote bagana kikonyo muntu kale moyo yes nkore nginga ya SSM yega na wato ko buturaraga iga tiba itinga na kiumugaka before tutarabutura bantu mbara bona igura kwali babero batatu nabanko bakwani unanginyole mu gakachonyo ndoro mumanyi yes ono mweli sabiki sana ligi yali watali ebaende yonsi urataga gukora amoja mondo asaliga na ndo rachara baise kweru murangu munankagerete nginyole kichana aje choyiga kwararaga yes mugako ine na baro murwanione lakini nabwato bokongwe nkayaje esani ntagete gocha kimwe gocha kubugiga nera gocha kubugia babwato omwana ochandike nera manyinga koru akomwerera bwira bono no morembe tukali gocha sabantabu maya koruorro ngende nkwani mungino kuru ku Winfrida Mombasa ito kubwatera na se kwaya ya St Monica na Rosi Momanyi oyore charity ya Yesoni yeito toiche tonyore na Charity Orieli oyore ben le kwaya master ya ito ye parish ya Sunika tasama Alex toiche toma koru atwanya Veronica abuta baborosi mabumburi sia mabumburi biyemono ntochiko manya mange zaidi igoro yao kegara go ikatochiko bugatie step ngorangora tumanyenga naki ekero oria chiete ngakia magana atitakaga nabaga nilie sabari yengi yomo wako nikana kubera nilie sabari yengi ya tiga to merana na tukwa na sesimi kuruga iga enambeli kwena nano nyane nsemeli ya YouTube ngo sohera oro erinda abantu abatume egento go chasore gabwe kotogo jokora masairende nabana kwene neche ngambu ya mono ase bali bande bonsi ba butwariro wanchokuya babekiro koboka ase murobeli oyo unabona to bato mwemusie kuru Nyamira wetera ase Madam Sara Guto otomete ketorkia go 1000 na otote ambia mono chairman ya Nyalibali ase murobeli bo mugisangyo oyole Samuel Munali amune timu yonse kuru Nyalibali amona Samuel Musamba kuru bogetutu mbuya mono ase gasingia chairman bonchali mbuya mono etigere ya binyanya bune chairman ya machoge na yembu ya mono sigas mo ente okora into ente kubwaterana na koranga twasuki egasi mutu egere tokonya ne katole moyo mbuya mono thank you.